Eric marchait depuis plusieurs minutes déjà, la rue était presque déserte, les rares lampadaires projetaient des halos tremblants sur l'asphalte humide, chaque pas lui demandait un effort inhabituel, comme si l'air s'était épaissi autour de lui, il ne savait pas pourquoi il était venu, ou plutôt. Il le savait, mais refusait de se l'avouer, depuis des jours, son corps ne lui appartenait plus vraiment, la fatigue l'écrasait, son esprit se vidait, mais une chose demeurait intacte, le visage de Cynthia. Arrivé près du fleuve, il s'arrêta, l'eau était sombre, presque immobile, aucun bruit d'oiseau, aucun rire. Juste ce silence lourd, oppressant, qui donnait l'impression d'être observé. « Tu es en retard », dit une voix derrière lui, il sursauta. Cynthia se tenait là, à quelques mètres, toujours élégante, toujours calme, comme si cet endroit n'avait rien d'inhabituel. « Désolé. » Répondit Eric, ce n'est pas grave. Le temps n'a pas la même valeur pour tout le monde, cette phrase résonna étrangement en lui. Pourquoi m'avoir demandé de venir ici, demanda-t-il enfin, parce que certains lieux disent la vérité mieux que les mots. Elle s'approcha du bord de l'eau. Regarde, Eric, il obéit, son reflet apparut à la surface. Mais quelque chose clochait, ses traits semblaient tirés, ses yeux fatigués, comme s'il avait vieilli de plusieurs années en quelques semaines. « Tu vois ce que cette rencontre t'a apporté ?» demanda Cynthia doucement. « J'ai réussi professionnellement. Mais j'ai l'impression de me vider, murmura-t-il. « Exactement. » Eric se tourna vers elle. « Dis-moi la vérité. Qui es-tu vraiment ?» Cynthia sourit légèrement. Pourquoi les humains posent-ils toujours cette question quand il est déjà trop tard ? Trop tard pourquoi ? Elle le fixa longuement. Pour repartir, un frisson parcourut Eric. Depuis que je t'ai rencontré, reprit-il, j'ai gagné plus d'argent, plus de reconnaissance. Mais j'ai perdu le sommeil, la paix, la force, rien ne se perd, Eric. Tout se transforme. À quel prix ? Cynthia ne répondit pas tout de suite. Le vent se leva, faisant onduler la surface du fleuve. Ta tante avait raison, dit soudain Cynthia. Comment sais-tu ça ? S'écria Eric. Elle a senti ce que toi, tu refusais de voir. Elle se rapprocha encore. Elle sait que certaines femmes ne sont pas faites pour aimer, mais pour attirer. Tu joues avec moi depuis le début, non. Je t'ai laissé le choix. Quel choix ? Celui de t'arrêter à la première rencontre. Eric recula d'un pas. Tu savais que je viendrais ici ce soir ? Oui. Tu savais que je ne pourrais pas refuser ? Oui. Alors ce n'est pas un choix. Cynthia inclina légèrement la tête. C'est une nature. Elle posa un pied dans l'eau. L'étrange sensation s'intensifia. Regarde encore, Eric. Cette fois, ce n'était plus seulement son reflet qui avait changé, celui de Cynthia n'était pas stable. Par moments, il semblait plus grand, plus ancien, presque inhumain. Les hommes m'ont donné beaucoup de noms, dit-elle calmement. Muse. Tentation. Déesse. Démon. Elle se tourna vers lui. Dans les profondeurs, on me connaît autrement. Ses yeux n'étaient plus jeunes, ils portaient le poids des siècles. Je suis ce que vous appelez une mamiwata. Le mot tomba comme une pierre. C'est impossible. Balbutia Eric, impossible pour ceux qui croient que le monde s'arrête à ce qu'ils voient. Eric sentit ses jambes faiblir. Pourquoi moi ? Parce que tu brilles, Eric. Elle posa la main sur sa poitrine. Certains naissent avec une étoile forte, elle attire le succès. Et ceux qui en vivent, tu me consumes depuis le début, je me nourris de ce qui déborde, de l'ambition, de l'énergie, du potentiel. Il tomba à genoux, son souffle était court, chaque battement de cœur résonnait dans ses tempes. Tous ces hommes avant moi, murmura-t-il, ils pensaient tous être différents. Autour de lui, des murmures envahirent son esprit, des voix lointaines, des promesses brisées. Cynthia s'agenouilla face à lui. Ne crains rien, Eric, la douleur ne dure qu'un instant. L'oubli, lui, est éternel, et toi ? Tu restes jeune.
À jamais, elle sourit, tant que des étoiles continuent de briller. Elle posa la main sur son front, une chaleur intense le traversa, ses souvenirs défilèrent, son enfance, ses rêves, ses efforts, ses victoires, puis le vide. Le soleil se leva sur la ville, les gens allaient travailler, les enfants riaient, la vie suivait son cours. Au bord du fleuve, il n'y avait aucune trace d'Eric, juste de l'eau calme. Cynthia marchait dans une rue animée, toujours élégante, toujours sereine. Personne ne se doutait de rien. Elle s'arrêta, leva les yeux, et murmura, « La prochaine étoile ne tardera pas », elle sourit.